verið sæl, þá aftur í Hmaraborgarrásina. Nú erum við stödd hérna norður á landi, við erum stödd hérna norður í Kaldribæ. Nú hjá mér situr Guðmundur Ólafsson, komdu sæll og blessa Guðmundur. Sæll vertu. Það sem að hann hefur til fræður unnið, það það hann stjórnar hérna Kapalkerfi, hérna á Skagaströnd. Og mér leikur svona forvitna á að vita hvenær byrjuðu þið á þessu? Það svona 5-6 ár síðan, ég fekk hugmynd og ætlaði bara að grafa kapal niður á milli svona 10 húsa en þegar að fleiri frétta aðeins þá vildu fleiri og fleiri verða með og enda með því að var komin svona 70-80 manna hópur og þá var ákveðu bara ráðast út í stort og við sömdum við það hjá kapalteknum að tekna staðin upp og gera kostnaráætlun og þeir gerðu það og Það var ekki aftur snúið, það var bara ákveðið að fara í þetta. Komu þeir á staðinn sem sagt og geru tilbúið þetta þá eitthvað? Nei, þeir komu á staðinn og fengu tekningar af staðnum og við vorum svo heppin hérna að það var ekki búið að setja neinar gangstéttir. Nei. Og þannig að við gátum grafið þetta í, já við töldum í rólegheitum, en svo dróst nú svona svolítið að fá kaplana og koma þessi verk en þegar að við fengum þetta í hendurnar, að þá var nánast alveg að koma frost, þetta var í september og allur staður var grafin á hálfum mánuði en það ekki nema 40 cm niður á strengin Nú, já, já. En það var ákveð að fara út í alvöru kerfi og semja við stöða 2 og þannig að við erum með götuskápa og magnara í öllum skápum og lengst frá höfustöðinu sem upp í félagsheimili að þá held ég 1,5 km í þann sem fjærst okkur Já, já En þið eru þá í einhverju samningu við stöð 2 dreifingu á þessu? Já, við sömdum við á strax í upphafi en það dróst að stöð 2 kæmi þannig við vorum alltaf með aukar á svo vorum við bara svona ómerkilega kommandartölvu sem að rúllaði kannski texta hérna hjá okkur svona síðast árið áður en stöð 2 kom. Já, það svona smá kynning á þeirri starfsemi. En hvernig voruð undirtektir í byrjun þegar þið byrjaði á þessu? Það skiptist alveg í 2 hotn. Þá var þetta dálítið erfitt að eiga við þetta því að útvarpsréttarlögin voru okkur óhagstæð eins og öllum kapalkerfum og það mátti ekki tengja nema 36 íbúðir af hús við hvert kapal þannig að við höfum bara 5 kapla út úr félagsheimilinu sem skiptir svo staðinn og það var hvergi fleiri en 35 notendur á hverjum stað svo var bara spurningin hvar byrjar kapalkerfið byrjar það upp við gervinnöttin, byrja það þegar að strengurinn kemur inn í félagsheimili eða þegar hann fer frá félagsheimilinu. Já, já, það svona mismunandi túlkun á því. Þarna hafið þið verið þá að glíma við reglugerðin þýðingaskylduna upp á fjölda húsa á einum streng. Já, við vorum það. Já, hvernig var svo aftur á móti með kostnaðarhliðina? Hvað þurfti hver notandi að greiða í upphafi til að kaupa sér nota kapalkerfi? Það var mikið. Þetta var dæmi yfir 5 milljónir. Og við ætluðum okkur að fá fleiri en 100 inn í upphafum, fengum ekki nema 70-80 eins og ég sagði á það. Þannig að gjaldið 35.000 krónur sem var sett á upphafum, það dugði hvergi. Svo það var farið út í það að taka lán fyrir restinni og stjórnarmenn gengu í ábyrgð fyrir því, bara persónulega ábyrgð. Og þetta gekk alls saman mjög vel en gjaldið á mánuði var 1000 krónur. Og það er það bil ár síðan við komumstum út úr þessum skuldum en síðan við komumstum á slétt plan þá erum við búnir að bæta við vorum bara með 3 erlenda rásir í upphafi en nú erum við konan með 10 erlenda rásir og erum búnir að bæta við kerfið og laga það mikið og við erum að fá okkur stærri disk núna vorum bara með 1,80 og ætlum að fara upp í 3 metra disk Já, já, en þegar við talar það sem 35.000 krónur ekki sem að kosta stoppkostnaður og dugði ekki til, hvað heldur þú að þá hver notandi hafi þurft að greiða fyrir upp á staðið? Fyrir stoppkostnaði þessu? Ég hef trúið því að þetta hefði verið svona 60-70 þúsund sem að hver hefur orðið að borga. Þá sjáum við það að það 60 þúsund krónur sem hver Skagastrandabúi hefur þurft að borga. Aftur á móti við í Hamraborginni, við borgum ekki með 11 þúsund í stoppkostnað og ekkert umfram það. En þið er aftur á móti með 10 erlendar stöðarsýði af gerfin þetta diski. Já, og við vorum í upphafi með 3 og að því var ein kvikmyndarás þá var filmnett og þetta voru svo ómerkilegir afruglarar sjóræningi afruglarar sem var að kaupa bara hverju götuhotni í Evrópu og við vorum með þá það dugði nokkuð vel lengi svo fóru þeir að fara út í þessa erfiðari afruglarar og í dag þá er þetta nánast vonlaust það hrundi til dæmis öll Evrópu um daginn í
þegar öll sjóræningjakortin dutt út. Já, já, ég myndi mig að heyrði það því. En svo aftur á móti kerfið sér slíkt, hefur það einhverri innri þjónustu að sinna? Á ég við upplýsingamiðlun meðalnotanda eitthvað svoleiðis? Nei, það ekkert svoleiðis. Þetta rekið á félagsformi, en við erum hræddur það ef við förum að fara út í virðisauka skattskylda starfsemi eins og að vera með auglýsingar og annað, þá fari skatturinn að hundelt okkur fyrir félagsgjöldin og annað, þannig að við höfum látið þetta alveg ógert. En það stendur til að koma upp tölvu og skjá auglýsingum og þess áttar því að við höfum verið að sýna svona frá fundum og til dæmis á kostningunum síðustu þá var talningin sýnd beint þegar var hvert einasta atkvæði var talið hérna í sveitarstjórnarkosningunum. Já, já, þið sýndu það sem sagt beint úr talningasalnum sem sagt. Já. Og það sem sagt þið sáuð alveg það sjálfur eða hvað, voru einhver aðfluttir menn sem að gera það eða hvað? Nei, ég fór bara með mína vél og lagði bara snúrurnar upp á sinu, þetta hefur verið 40-50 metrar en það tókst mjög vel. Já, sem þú veist að einnig því að, og með þá eina vél. Já, með eina vél og var einn með þetta. Já, nú við þökkum Guðmundi í kjalla fyrir viðtalið og óskum um góðs gengis hérna í kapalkerfi á Skagaströnd. Takk, góð fyrir.